10 urunakaw saraqpixaraki, akiripaxsita jilat kullakanaka, kunjakis arunt'asxapxañäni TV Perú ukampirusa Nacional aruskipaña uta taypiwjitanakata. Kullaka Zaira Choque juparusa katuqapxarakiñäni, kullaka Zaira, kunjakis arunt'asxañäni. Waliki jilata Walter, waj mantañakaypi kashayku, llaqtanchista, Perú suyunchista rijch'arichispa qhichwa aymara rimayninchisti willakuykunawan ñawpaqpachataqa qankuna yachaykunkichis imaymana kay Perú suyunchispi willakuykunamanta, sullk'a suyunchiskunapipas, turay. Manchakunapaq kashanki, panachay. Imarayku, Pukachamanta? Pukamanta jamusqanki, ya. Pukachamanta kaqtinchis. Ari. Qani turay, Ancashchamanta chayaykamunki. Na, Alianza Limamanta kay panachay. Ay, kay pariku kunan p'unchaw k'umpu jayt'ay kanqa, chaymi turay. Pukamanta, yanamanta. Qantaq. Kikillantaq, kay Melgar p'iqu, kay p'uqu, q'umpu jayt'aqkuna. Amani, turay, amani, amanichu. Aswanqa ña kunan p'unchawtaq k'umpu jayt'apas kallanqataq, chayqa jayk'acha Arequipa sullk'a suyupi llaqtapi wakichikushanku, turay, chay entradapas manañataq kapusqachu nispa. Waykunapaq, ri, pisiyaykapusqa. Jilat kullakanaka, Arequipa markar arunt'apxañäni, jichhüruxa Alianza Lima ukakipkaraki, Melgar p'iquta jirinakaw anat'apxarakini, UNSA Monumental sat uka taypiwjitana, jallallt'atapxarakta uka chiqawjitana. Akiri Perú markpachanwa arunt'atapxarakta jukpacha munasiña, chuymampiwa sasin sapxañäni. Ajinapunitaq turañaykuna, ñawpaqpachata mink'arikamusaykichis qankunatapuni, ama jinakaspaykichis rimanakusunchis ayllunchis ukhupi, nina lawraymi sinchita llaqtanchiskunapi phawarishan, llakiymi chaykuna kashan, rimanakusunchis ama chaykuna llakiykunapas kananpaq. Chaymantapas kusikuy kashallantaq, Puno sullk'a suyupiqa ñataq parapas paraykunña. Uchikanta, uchikanta, mä iskhama jalluxa purxat'askiw sasinwa yatiyanipxaraki khiyasa Puno chiqatpach jilat kullakanaka, Patapampa suripatxa khiyasa Cajamarca Punokama ampi purintapxsnax ukax wali kusipunispa janicha jallux purt'aspataqpacha markachirinakataki, pampan kunanaks achuqt'ayapxtan, uyws uywapxtan, ukampipuniwa markanakarux uywapxaraktan jilat kullakanaka. Ayllukunapi mana chakra llank'akuma, mana uywa uywakuma jinari panachay, imatan llaqtakunapi mikhusuwan panay. Ajina, turay, llakiypichá kasunman turañaykuna. Chayta willakamuspa chaykunata ña ñawparichichis willakuykunata ña mast'arillasuña turachay. Munat jilat kullakanaka, akan qhiwa, jiwasanaka wakichäwina p'iqinchäwinakapa. Urus chiqawjitanxa ninawa nakarakitayna. Perú suyusxa p'iqinchäwi tuqiwjitatxa kamachi lup'iña utarusti cuestión de confianza sata ukwa luqarakini. Alianza Lima p'iquta jilirakampi, Melgar p'iquta jilirakampixa Liga 1 sata uka chiqawjitansti pä qhipa anatawitxa nayrïri anatawa anat'apxarakini. Yatiyäwinakampi qalltapxañäni munat jilat kullakanaka, mä chacharuw katuntapxarakitayna. Akiri chachasti warmipana phuchhaparuwa jan isinwa, jamukxa apsurakitayna. Walja celularakanitaynawa. Akiri celularanakansti kipka warmipana phuchhapana jamuqanakaw utjatayna. Kunjamapunis akiristi yatxatapxañäni. Ch'atantayaskarakitaynwa libertad sexual ukatsti acoso sexual juchäkipana. 19 uywat phuchhäpapi ch'atantkarakitaynxa Independencia chiqana. Ukham ñanqhachäwinakampi sarnaqiri jaqirusti uñt'apxarakitaynwa. Jorge Luis Orellana Fernández, 53 maranïkarakitaynwa. Walja kutinakaw uka tawqurusti jan isini apäqkarakitayna. Yaqha awkipast utap manqhipan mä celular ukaw ucharakitaynax, cámara qhanjtayawsin, ukat uk uñjawsinst, jupax k'atakiw ch'atantarakitaynax, ukat khititi uka chiqanakar sarapkän jupanakast katjapxarakitaynaw, uka mesawjan, Moche uka chiqawjaru celularax ucharakitaynax, ukatst jamuq unxtirist q'alaw apaqatarakitaynaw. Uka qirusti katjapxarakitayn celularanakan laptopanakani, jamuqa apaqatanaka. Uka chiqawjatst aptasirakiw mä laptop, uka kikparak kimsa celularanak. Ukat akir imillast uñjatapm sarakiw, ukat uñjawsinst akiri celular uka manqhinx uñjasirakiw mach'askän uka pachana. Katuntatarusti Ministerio Público taypitpach arktapxarakini kamachinakarjama. Puno markaru purintapxañäni. Akiri chiqawjitanxa, Urus chiqawjitansti, ninawa axtarakitayna. Utanakatakisa ukakipkaraki uywanakatakisa janipuniwa askïkarakïnatixa. Tata bomberonakampi, ukampirusa, uka chiqawjitan utjasiri markachirinakampiwa nin jiwayañatakixa irnaqapxarakitayna. Kunatpunxalla ninaxa axchïnaxa, ukaxa janiwa yatiskitixa. Mä yatiqañ utarusa ampi ninaxa lijpunwa mä katkatañxa munarakitayna. Phichkatasispaw sasinwa wali mullakiw markachirinakax jaqhat'asipxarakïna. Yaqha Islas Flotantes sata uka chiqarusa ninax mä katkatakispaw sasinsa mullt'asipxarakïnaw. Puno 42 tata bomberonakampi ukakipkaraki uka chiqawjitan utjasiri markachirinakampiwa q'alwa ninxa wayjapxarakitayna. Jichhasti Loreto sullka suyu chiqawjitaru purintapxañäni. Akiri chiqawjitanxa markachirinakaxa wali ch'axwäwinw jaqhat'asipxarakïna. Kunjämati lote 95 kipka petróleo irnaqäwitwa ch'axwäwinxa jaqhat'asipxarakitayna. Kunjämas akiri yatiyäwixa yatxatapxañäni. Mä qutu markachirinakasti Loreto markan sayt'apxäna. Uka sullka suyun petróleompi irnaqiri empresasti uñt'aykänwa, Asociación Indígena de Desarrollo y Conservación taypitpacha. Jisk'achäwinakampi chikt'apxasapana. Requena provincian lote 95 jana. Irnaqäwinakampi chikt'askipan janiwa wakt'atäkaspati. Aka markachirinakax Bretaña markachirinakampiwa juchsti jakipxarakispa. Jupanakax irnaqäwinakampi wakt'apxarakitaynwa. Venimos haciendo. Nanakax pusi maranakaw irnaqasipkaraktx lote 95 uka taypinx. Ukats qhipa semananakanst jisk'achäwinakaw katuqapxaraktx mä qutu irnaqirinakat, mä qutu ayllunkirinakat. Jupanakampist mä mesa técnica ukampiw irnaqapxarakitx. Akiri mesa técnica ukast marzo phaxsin jichha maran inuqasirakïnx. Empresax amtaykän 2.5% yanapt'äwinakampiwa purkarakitayna uka markataki. Qullqinakampi yanapt'askarakitayna. Ñanqha urunakana wakt'äwina. Nanakast impuesto ukanak churawsinst canon, sobrecanon, regalías, ukats yaqha yanapt'äwinakampist akiri markachirinakarus churapxarakta. 2.5 ukhanakampi, ukax producción fiscalizada ukatarakiw churapxaraktx. Ukatx impuestos ukanakairix yaqhanakäskarakiw. Petróleomp irnaqiri empresasti janiw khusjama uñtkänti. Asociación Indígena taypitpacha. Janikiw aruskipäwinaksti yäqapkarakitaynti. P'iqinchäwitpacha ch'amanchatanaka. Ukhamas yatiyapxarakïn phisqa urunakatakiw aka lapaka phaxsitaki uñanuqaskarakitayna mathapisiñapa. Ukat uka chiqanx janiwa chikt'apkaraksapanti. Ukhamanak utjkipan aruskipäwitakisti jawsayasipkakïnwa, ukhamas mayt'xarakïnwa Punuana chiqan chuymanchasipxañapa. Uñtapxarakïn lote 95na sayt'äwinakampi. Qhipar tatanakasa utjarakispa, ukhamas sullka suyunakan empresanakasa qhipartarakispa. Chawllaka turinakampi, aljasirinakampi, auto q'iwraqirinakampiwa, kipka refinería La Pampilla chiqawjitana petróleo wartawitwa jupanakaxa wali phiñasitaw jaqhat'asipxarakïna, Repsol qullqichaña uta khukhatawjitan jupanakax jaqhatasipxanax munat jilat kullakanaka. Aka jan askinaka utjawitxa qullqi payllaw utjpäna, qullqimpi yanapt'asiw utjpäna, sasinwa mayt'asipxarakïna. Chawllanakapt'asita, kunjamati petróleo wararpayäwimpi, Laram qutawja jan askiru kutïkana, ukanak uñjayañataki sayt'asipxaraki. Khitinakati chawlla katuñanakana, ukatsa chawlla aljañanakan irnaqapki, Chancay, Ancón, ukakikparaki Ventanilla uka chiqanakatha, Repsol irnaqaña uta punkujanakaruwa puripxarakïna, uka chiqana mayt'äwinakaparu katuqayasiñataki. Mä nayraqatan empresax kunjamati yäqañasti wakiskaraki ukhamar yäqasispa uk mayipxaraktxa. Sapa maynir yäqt'aspa indemnizacionanakampisa phuqhapxara. Ukakikparaki jupanakasti mayt'apxarakiwa, kawkirinakati jan askin jaqhatasipkäna jupanakaru qillqantapxañapataki. Kunjamati waranqatsa jila markachirinakawa jan askin jaqhatasipxix sasina, akiri Laram quta q'añuchäwinxa. Jan ukatsti, janiwa jupanakarusti yanapañatakisti qillqantapkarakitaynati. Nanakast 13,000 ukhanipxaraktu. 13,000 ukanakatst 960-nikiw yanapt'atäpxarakix, ukat yaqhanakayirirust municipalidad uka taypit uñakipm sapxarakiw, jan ukatst janiw uka taypitx kunas uñakipkarakit, ukatst Repsol uka taypitx janiw kamsxarakis. Uka kikparaki qhanañchapxarakiwa, walja jaqinakasti akiri Laramquta thiyawjansti chawlla katuñanakampiw sarnaqapxi sasina. Ukatsti jupanakasti anchitkamasti janiwa mä qullqi yanapawisa katuqapkarakitaynati. Uka kikparaki kawkïrinakati petróleo wararpayäwimpi jan askin jaqhatasipki, jupanakasti gobiernoru mayt'apxarakiwa jaysapxitpan sasina mayt'äwinakaparu. Aníbal Torres, ministronakana p'iqt'iripasti cuestión de confianza sata ukawa luqatanixa kamachi lup'iña utaruxa sasinwa. José William Zapata, kamachi lup'iña utana p'iqt'iriparuwa mä laphi qillqawi apt'ayapxarakitayna. Kunjamapunis akiristi yatxatapxañäni. Kamach lurañ uta taypitxa mä aruskipäwiru jawsayapxitpan sasina, ukhamatxa kamach wakichäwi 17.04.2021 uka inuqasxañapataki, ukampisti 31.3.55 kamachisti jithiqayatäxarakispawa, kunjamati uka kamachiwa cuestión de confianza ukasti apxasirakixa. Lo que le estamos pidiendo al Parlamento es que pasado mañana, el día jueves 10, nos dé la oportunidad de poder explicar. Kamach lup'ïtanakasti luqatäkarakinwa 8 uruna qasawi phaxsina. Ukat dictamenasti jani anchitkama utjkiti. Ministra de Cultura jupasti sarakiwa, akir amtawimpisti, ejecutivo uka taypitsti janiw thaqkarakiti, kamach lurañ uta jist'antañax sasina. Janiw thaqaskarakit kamach lup'iwi taypisti llawt'asiñaxa. Kunapachanti aka suyutsti walja markanakaru purt'askana ukat markachirinakax ukhamaw mayisipxarakix. Ukat nanakasti aruskipañpunwa thaqapxarakta. Janjamakiw aka markansti p'iqinchawinakatxa khuska khuska yaqasipkarakiti. Ch'amjamäkapunirakiw taqin pachataki kunjamatix p'iqinchawi taypit. Ukhamas yaqha tuqitsti legislativo taypit. Jan aski uñch'ukisiwinakampi wakt'askipana. Yatichaw yatiqaw tuqi ministro Rosendo Serna jupasti ejecutivon amtäwiparusti yanapt'arakiwa. Hay un avasallamiento pleno. Waljaninakaw utjarakix kamach lurañ uta taypinx, ukatst jupanakkamakiw kamachinakax inuqapxarakix, ukhamätapatst uñjasxarakiw, jupanakas apnaqañas munxaspa ukham, ukat ukast janiw democracia ukäkarakit. Ukañkamasti awtunak tuqitha uka kikparaki aruskipañanak tuqitha ministro Richard Tineo jupasti llakisirakiwa, mä qawqha ust'ata, kamach luririnaka ejecutivoru jan irnaqayaña munapxatapatxa. Política jan walt'äwist utjirjamarakiw, kunjamati ejecutivo uka taypits aruskipañas yanapañas munaskarakiw, jan ukats legislativo uka chiqaxats mä qut jaqinakast janiw jupanakax aruskipañax munapkarakit. Ministra Betsy Chávez jupasti arxatarakiwa, ejecutivo uka taypitsti legislativo jupanakampi aruskipañax munasipkt sasina, ukhamatha aka suyuru nayraqataru irptaskakiñataki. Contraloría General uka tuqitpachxa 164,000 ukhama utanakaruwa, 760 solesa qullqixa, kawkchhapi wila masinakati Perú markasa walja chiqawjitanakan jaqhat'asipxixa, uka chiqawjitanakaruxa janiwa puriyatäkataynati, janiwa churatäkataynati, sasiwa saripxarakitayna. Ukchikkamaxa Midis uka tuqitpachxa kipka ayllu chiqawjitanakana, Juntos, Pensión 65, ukampirusa Contigo taypina chikanchasipxixa, jupanakaruwa janixa purt'ayatäkasapänatixa. Ukatxa Contraloría uka tuqitpachxa marka chiqawjitanakanwa ukhamaxa sasinwa saripxixa, sasinwa jupanakaxa uka chiqatpacha qhanañcht'asiripxaraki. Ayllu chiqawjitanakana, uka kipkaraki programas sociales taypiwjitanakana chikanchasipxixa, jupanakaruwa qhan qhananxa janixa purt'ayatäkataynati sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Aka jan aski askicht'ayañatakixa, mä comisión multisectorial sata ukwa inuqt'apxarakitayna. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni, EsSalud uka tuqitpacha jichha qhipa semana pacharakansti, sapa patakatxa 24-ruwa COVID-19 ñanqha usumpi pïkatiyasiwinakaxa Perú markasanxa jitxatixa sasinwa yatiyaripxaraki. jutiri 15 urunakanxa juk'ampiw jitxataspaxa kunjamati jichhürunakanxa phunchhäwinakaw utjawi sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Phisqayri usu kutxatäwisti purinirakisphawa. EsSalud uka taypitsti qhanañchanirakiwa, COVID-19 ñanqhusump usuntatanakasti qhipa semananakana jitxataskakiw sasina. Para la semana 43. 43 semananst nanakatakist, 20,000 ukha usutanakaw utjarakix aka suyupachanst, ukat jilpachast, nayra semanatst anchitkamax, 24% ukharuw jitxatarakix, ukham jitxatäwinakas utjarakiw Loreto uka chiqan, uka kikparak, Lima, ukats Arequipa markanakan. EsSalud uka taypina yatiyiristi qhanañchanirakiwa, waynanaka uka kikparaki jilïr jaqinakawa sintpachasti usuntapxix sasina. Ukatsti uka irnaqaña uta taypitsti qhanañchanirakiwa, 15 urunakatsti usuntatanakasti jitxataskakisphaw sasina. Amtapxañan uñjapxaraktanw kunayman phunchhäwinak, warurt'irinakawjarust waljaninakaw makatapxarakix, ukat nanakax ukawjanakarux uñjapxarakta, walja jaqinakas quttapisipxaspa, ukhamanakjam, ukhamätapatst jutiri urunakanst, walja chiqawjanakanst usuntatanakast jitxatarakisphaw. Ukatsti arxataskakiwa, usuntatanakasti janirawa qulliñ utanakarusti mantapkarakiti, uka kikparaki janiwa UCI ikiñanakasa munapkarakiti, jan ukatsti akïr usutsti uñjasiñakiskarakiwa. Uñjasiñatakist nayraqatast vacunayasiñarakiw, ukatst qhipa tuqirux mascarilla llukunakas uchasiñarakiw, uka kikparak jayat jayat sarnaqañ, ukats amparanakas jariqt'asiñ. Jilïr jaqinaka, kawkïrinakati sintipacha usuntatapki jupanakasti, kawkhanakantix waljani mathapisipki ukawjanakansti, mascarilla llukunakasa uchasiñapäpxarakiwa. Ukatsa markachirinakarusti yuqt'anipxarakiwa, phuqata vacunampi ucht'asipxañan sasina. Melgar ukampirusa Alianza Lima p'iqutakirinaka sumpach arat'apxañapatakixa kunjamsa wakichasipkixa, ukxa aka samart'awita qhiparuw yatxatapxañäni. Ukhamaxa chillpanakamp sarantapxañäni. Wasitatwa kutintanixa jiwasanaka wakichäwixa TV Perú ukampirusa Nacional Aruskipaña uta taypiw jitanakata. Akiri Liga 1 sata uka anatäwinxa, jichha kutinxa qhip qhipa pä kuti anatäwiw utjarakini. Alianza Lima ukampirusa Melgar p'iqutakirinakaxa nayrxa Arequipa markanwa anatt'apxarakini. Ukxaruxa Lima markanwa anatt'apxanixa. Jichha kutinxa kunjamsa anatt'apxani, kunjamsa wakichasipki, khiyasa UNSA Monumental p'iqu anataña uyu taypiw jitana anatt'apxañapatakixa, yatxatapxañäni. Jichhüru miércoles 9 uru noviembre phaxsina, nayraqata saraña anatäwinwa yatisxarakini, khitisa p'iqutakiwina nayrt'ani ukaxa. Melgar de Arequipa uka kikparaki Alianza Lima, jupanakaw wakichasipxaraki Liga 1 ukana khusa p'iqutakirinakjama atipsuñataki. Chupika ch'iyarani p'iqutakirinakasti, nayra anatäwinsti, 4 p'iqu jalantayañampiwa atipsupxarakina Sporting Cristal jupanakaru. Jichhasti yaqha p'iqutakirinakampiwa anatapxarakini, ukhamatxa atipsuñawa jupanakasti thaqhapxarakixa. Ukañkamasti chupika janq'umpi p'iqutakirinakayristi 10 maranakatwa qhipa anatañarusti puripxarakixa. Nayraqatansti jupanakasti ADT jupanakampiwa anatapxarakina. Ukansti 2 p'iqu jalantayañampiwa atipsupxaraki. Ukhamätapatsti torneo clausura ukanwa jupanakasti atipsupxarakina. Ukhama jichhasti 11 khitinakat anatapkani ukasti yatisxarakiwa. Hernán Barcos jupawa anatäwinsti p'iqt'arakini. Akiri Íntimo p'iqutakirinakasti paya kutinwa qhipa anatäwirusti purirakixa. Nayraqatasti 2021 anatäwinsti atipsupxarakinwa. Jichhasti nayraqata anatäwisti 3 pacha jayp'u tuqiruwa anatapxarakini Estadio Monumental UNSA uka taypina. Ukatsa khitisa akiri p'iqutakiwix apnaqani ukasti yatiyatäxarakiwa, Michel Espinoza jupawa apnaqarakini. Uka kikparaki chupika janq'uni p'iqutakirina arkirinakapakiwa uka chiqawjarusti mantapxarakini. Ukatsti Alianza ukana arkirinakapati mantapxani ukjasti jupanakarusti p'iqutakiña uyutxa apsupxarakiniwa. Aka yatiyäwiru arktasipkakiñäni Liga 1 ukanxa mä phunchhäwipuniwa jichhürunakanxa. Kipka chupikampi ch'iyarampi p'iqutakirinakana arkirinakapasti banderazo sat uka kipka wiphalanakwa laphaxt'ayapxarakïna. Jichhüruwa 3 jayp'uruwa Alianza Lima p'iqutakirinakampix anatt'apxarakini. León del Sur arkirinakapasti Arequipa marka chiqawjitanxa, kawkhitanti Melgar p'iqutakirinakaxa jaqhat'asipxixa, uka chiqawjitansti manikhuspunwa kunayman warut'awinakwa warut'apxarakïna. Sporting Cristal jupanakjamaru atipsuwapxañäni aka Arequipa markanxa, uka ch'amampi Lima markaru purintapxañäni ukatsa atipsupxarakiñäni sasinwa Melgar p'iqutakirinakana arkirinakapaxa wali k'uchiwa jaqhatasipxaraki. Ukchillkamaxa Alianza Lima p'iqutakirinakana arkirinakapasti Arequipa markanxa mä phunchhäwinwa jaqhatasipxaraki. Jupanakasti kawkhitanti Alianza Lima p'iqutakirinakaxa jaqhatasipxixa, uka chiqawjitaruw purintapxarakïna. Arequipa marka chiqawjitanwa jichhüruxa kipka Melgar p'iqutakirinakapïwa anatapxarakïni. Banderazo sata uka sapxañäni lurt'awsa nayraqataruxa irptapxarakïnaw. Wali khuswa wiphalanakxa laphaqt'ayapxarakïna. Warut'awinaksa warut'apxarakïnaw. Wali khusapuniwa jichhaxa atipsuwapxañäniw sasinwa sapxarakïna. Ukchillkamaxa Íntimo p'iqutakirinakasti qurpachasiña utata mistunisinxa pay suma sasinwa arkirinakaparuxa sapxarakïna. P'iqutakiwi ukaru jayt'apxañäni jichhaxa Chile suyuru purintapxañäni akiri chiqawjitanxa mä transgénero sata warmiruwa jiwayapxatayna. Ukatwa p'iqt'irinakaxa yatxatasipkaraki. Ukchillkamaxa México suyunusti mä warmiruw jiwayapxasapana. Ukatxa jucha arktiriwa jiwayiriruxa juchapata imxatarakisapana. Ukatxa markachirinakaxa sinti phiñasitapuniwa akiri suyunxa jaqhatasipxaraki. Kunjamasa yatxatapxañäni. México markan thithiwinakasti utjaskakirakitaynwa warminakaru jani khust'ayapxipana. Uka chiqan p'iqt'irinakasti uñkatasitjamaw jaqhatasipxarakitayna. Arktäwinakasti phuqaskarakitayn Adriana López chhaqatakipana. Masinakapampi mathapisnwa México markansti chhaqkarakitayna. Ukat janchipasti jakïtäkarakitaynwa thakina Morelos chiqana. Capital chiqat jucharkirinakasti yatiyasipxän 27 marani tawaqux. Nuwjataw jiwkarakisapana ukat p'iqt'irinakax Morelos markatpacha. Yatiyapxarakïnwa alcohol umasnwa jiwatäkarakisapana. Capital chiqat p'iqinchäwi taypitpachti ch'atantkarakitaynwa Claudia Sheinbaum. Uñt'ayaskarakitaynwa Morelos jucharkäwita. Ukhamkikparakiwa tumpatata. Khititï policíatsti katjatäkarakitayna ukanakx janiwa khusa uñtkänti. Jaqix jamu qapaqañat mijaskarakitayna Adriana janchip apsunkaraksapana. Munatapas katuntatäkarakitayna. Chile markan policía taypitsti arktapxarakitayn uñisisiñat akham ñanqhachawinakasti utjarakisapana. Mä trans warmisti jakïskarakitaynwa Parque Forestal chiqana Santiago chiqatsti jani khust'ata. Yatiyasipxän akham jan khust'awinakasti uñisisiñatwa uka chiqansti utjarakitayna. Uka transfóbico jan ukasti homofóbico ukhamanakata. Jichha marat phisqan jiwayapxarakitayna. 2021 maratsti jitxatkarakitaynwa paninimpi. 2002 maratpach 2021 marakama. 56-niw jiwatanakasti ukhamat utjarakitayna. Jichhaxa wasitata Chile suyuru kut'apxañäni. Akiri suyunusti mä camión jach'a chhasa autoxa cerveza sat ukarakwa kipka lata cervezanakampi apaskarakitayna. Santiago de Chile mä jach'a thakiwjitanwa aka jach'a autosti chijiruw purxarakitayna. Auto apiristi atipjayasisapänwa, pantjasisapänwa ukatwa chijiruxa purxarakitayna. Uk uñjasinxa walja markachirinakawa cerveza cajanak apxarusiwapxatayna. Auto apiriwa apxarusiwapxma sasinwa sarakitayna. Ukchillkamaxa mä qhawqha markachirinakasti auto manqharuw mantantañ munapxatayn, cerveza cajanak apsuñ munapxatayna. Uk uñjasinxa policianakaw jark'apxarakitayna. Ña paqallqu jaqinakarupuniwa katurapxarakitayna. Perú suyusaru jichhaxa kut'anipxañäni, munat jilat kullakanaka, Lambayeque markarxa Museo de Tumbas Reales de Sipán sata sartayupatxa 20 maranakwa phuqantaraki. Akiri phunchhäwinxa kunaymananakwa lurt'apxarakitayna. markachirinakasti inakiwa jan qullqimpikiwa mantapxarakïnasa. Yatxatapxañäni. Aka imañawjitasti aski yäqt'atäkapunitaynwa Perú suyu alax tuqitxa. Ukhamas tunka imañanakatsti khusäkarakispawa Aviala chiqatpacha. Tumbas Reales Museox Sipán chiqansti phuqantaskarakïnwa 20 maranaka, iñunqawipatpacha. Uka chiqansti kunayman irnaqt'äwinakampiwa chikt'apxäna. Khitinakatï uka chiqarusti purt'apkarakitayna jupanakasti inakiwa katuqatäpxarakitayna. Walja qutunakaw katuqapxaraktxa, sapxañän yatiqirinak, jichha mara tukusiwitakist, walja yatiqirinakaw jutapxarakinixa, ukats yaqha sullka suyunakats jutapxarakiniw. Uka museo taypin Sipántat uñt'ayapxarakïna ch'akanakapata ukhamas kunampitï allintasiwkarakitayna ukanakata. Niyakiw 600 jan ukasti 650 khatit qhipat maranakatäkarakitaynwa. Aka imañawjax 20 urunakan katjaskarakitayna julio phaxsita, 1987 maranakatpacha. Walter Albampi ukhamas Luis Chero arqueólogonakaw uñt'ayapxäna. Jukhatpachpï aka Perú suyunsti uñt'askarakitayna ukhamas uraqpachata. Aka chiqanst uraq manqhiw allsupxaraktxa, ukats kunjamas uka chiqanx uñjasïna, ukats kunjamas uka chiqawjax khuspach uñjsnax, ukanakaw irnaqapxaraktxa. Ukat aka chiqanst jichha kutinpuniw arqueólogos jupanakamp kuskast aski khusax akir amayawjax allsupxaraktxa. Tumbas Reales Museorusti Sipán chiqanxa waljaniwa purt'apxarakitayna. Ukhamas aka mara tukuyatakisti uñanuqaskarakitaynwa jilpachaniru katuqaskañapa. Uñt'apxarakitayn, amuyt'apxarakitaynwa 100000 jaqinak katuqkaña. Tacna markaru purintapxañäni, akiri chiqawjitanxa sinti llakitaw markachirinakax jaqhat'asipxaraki. Kunjamati Luis Cabagnaro Orellana, historiador, aski yatxatt'atawa masuruw jiwxarakitayna. 79 maranïnaw. Jupaxa kunayman pankarakwa qillqt'awarakitayna. Q'uchurt'añataki pankaraksa qillqt'awarakitaynaw. Teatro sata ukatakisa qillqt'awarakitaynaw. Akiri qillqt'iristi Daniel Alcides Carrión, qullaña utaruwa mantarakitayna, ukanwa jiwxatayna. Jupasti sinti usuntatapuniwa jaqhat'asirakïna. Jichha maraxa Ministerio de Cultura uka tuqitpachxa Personalidad Meritoria de la Cultura uka quri arunakampiwa yäqt'arakïna. Jichhasa jupanakaxa nanakasa wali chuyma ust'ataw sinti llakitaw jaqhat'asipxaraktxa. Kunjamati Tacna markarusti kunayman suma qillqawinakampiwa sarawinakaparuxa yanapt'awi sasinwa saripxarakisa. Tacna sullka suyukt'asipkakiñäni. Jichhürunakanxa ingeniero Juan Tonqoni Quispe jupawa akiri sullka suyujitanxa p'iqt'askaraki. 8 ukakipkarakilla 10 urunak saraqkipan akiri phaxsinxa janiwa irnaqawix utjkaniti. Kunjamati Luis Cabagnaro Orellana, historiador, Tacna chiqata aski yatxatataw alaxpacharu sarxaraki, jiwxarakiw sasinwa uka chiqatpachxa saripxaraki. Ukatsa kipka Perú suyusa wiphalsa sector público uka chiqawjitanxa chikatar warkkatapxañäni sasinsa amt'apxarakitaynawa. Munat jilat kullakanaka, ukawa yatiyäwinakaxa jiwasanaka wakichäwi taypiw jitatxa, akan qhiwa, Nuqanchis Wakichäwi.